Ullumikkut pinnersatsinga taavali, ja, pinnersatsinga. Taamaattarnittut. Vloggiinianngakkaanni. Qujanarujussuaq peqataasunut, Rainbow Seriesinut. Qujanarujussuaq, ilimagivallaanngikkaluarakku atatsami qanoq qassinga. Ilaaseqartoq nuannarigiga. Taava peqataarusukkuit, pingasunngorpat immiussissinnga, qalipaatullissaanimut immiusserissinnga, taava peqataarusukkuit pinnersaqataallutit qalipaat kingullermik atugara lilla atorlugu, lilla arlaajusinnaavorluni lillaaginnavippoq. Pinnersarneq itsoorsinnaavat imaluunniit nammineq pinnersarsinnaavutit qalipaat lilla atorlugu. Taava peqataarusukkuit, Instagramimut postiinnassavat hashtagilerlugu kagicodes. Taava nassaariniassavara, taava filmit tulliani Rainbow Seriesimi naanerani ilanngukkumaarpara. Ja, tassa taama eqqarsarpunga, pingasunngornikkut immiussisassinga, taava periarfissaq taanna kingulliuaannassaaq, videomi assi ilaatikkusukkukku pingasunngorneq paasinnagit, imaluunniit pingasunngornermi postereersimassaanga. Taava aamma kingusinnerpaamik sisamanngornermi postereernikuusimassaaq, filmi aaqqissortarakku katiterlugu. Taava katiternerani ilanngussinnaassavat. Ja. Taava aallaqqaammut aasiit isikka primereqqaassavakka, ullumikkulli ColourPopiminngaanniit No Filter Concealeri Light 14 atussavara. Takusinnaasarsituk qallukka pereernikuuakka Anastasia Brow Wiz Clear Brow Gel-ili atorpakka. Suli Clear Brow Gel-inngilakka kisianni atorniarpakka taakku aasiit. Taava maanna concealeri inissereeriarakku taava maanna Makeup Revolutioniminngaanniit una Reloaded Marvelous Matte atussavara. Una lilla atussavara. Aallaqqaammut kisianni una atoqqaassavara, crease-inut inissinniarlugu taanna transition coloritut atorlugu qalipaat akilerilluarnerussammat, imaluunniit inissilluarneruniassammat una lilla inissinniarlugu. Taava maanna lilla. Maanga taanna inisseqqaassavara, taava blenderumaarpara qalipaat aatsaannguaq inissitani. Taava qalipaat taanna atugaanni blenditsorusinnaassuara. Sallaatsuaqqamik qalipaataa siaruatsipallaarusunngilara naqqatungaa manna blendilaaginnarlugu. Taava lilla inisseqqillugu qaammat. Taava maanna una ColourPopiminngaanneersoq Super Shock Shadow Birthday Wish. Maanga qeqqanut inississavara. Taava suli qaammarnerutikkusullugu una qeqqanut inissitara ColourPopiminngaanneersoq aamma Super Shock Shadowi Hey Ho, Disney collaberlutik sanaat. Qeqqaniilluarneriinnarluni una. Taava mascaratsinnga Maybelline Lash Sensational Lash Multiplying Mascara atorlugu. Mascarareeriarama taava maanna kiinara primissavara una Ole Henrikseniminngaanniit Banana Bright Face Primer atorlugu. Taava maanna inner corneritut una tunguaqqissavara. Taava taanna tungujortoq sakkortunerutikkusullugu highlightissavara una Oframinngaanniit NikkieTutorialsit collaberlutik sanaavat Space Baby, taanna tungujortoq. Taava maanna kisimataa concealissavakka, taava uleqqinnginnama una Makeup Revolution concealer atorlugu C8. Taava isikka nangeqqissavakka lilla taama atoqqillugu. Ataanut. Atatilerlugu qummut immikkutsoorpara. Taava qalipaat taanna aappaa isinut atugara matteq atorlugu blenderlugu aamma. Taava mascaraqitsigu. Bronzeritut atussavara, bronzer atortuaannangajanngara maanna Marc Jacobs. Tarte Cosmeticsiminngaanniilli Blush Bliss Blush Palette atussavara. Una Breathtaking. Highlighterlu atortuaannagara aamma atorniarpara Fuego. Maanga inissinnianngilara. Taava qallukka settissavakka Anastasia Clear Brow Gel atorlugu. Taava Morpheminngaanneersoq Color Pencil Poolside atussavara waterlinera piniarlugu. Taava kiinara settissavara Makeup Revolutioniminngaanniit Caffeine Energizing Essence Spray atorlugu. Taava una liquid lipstick Dose of Coloriminngaanneersoq Play It Cool atussavara. Aana una pinnersarnerup inernera, neriuppunga nuannarigit. Ja. Nalunngilara qalipaataa taanna Rainbow Series qalipaateqatigiinnerpajaara kisianni tungujortortaqarpoq. Ja, peqataarusukkuit uteqqissavara Instagramimut atsinik posteriinnassutsit lillamik pinnersarneqarlutit, uanga pinnersarnera itsoorlugu imaluunniit nammineq pinnersarlutit qalipaat lilla atorlugu. Taava Instagramimi posterikkut taava hashtag Kagicorns atuinnassavat. Taava uanga neriaannaaniassavakka taakku atsit. Taava tulliani Rainbow Series immiusseqqilerukku part 3, taava naanerani atsit ilaajumaarput. Ja. Qanoq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, ja, likeriuk, subscriberina, delerlugulu. Ja. Arlaallugu oqaatigivakka. Likeriuk, delerusukkukkit, subscriberina, subscribersimanngikkuit. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanarujussuaq isiginnaaravit, qujanarujussuaq peqataasunut kingullermut. Taava, tulliani takuss. Bye.